saaksime alustada. Ja siis, kui keegi veel soovib liituda, siis saab liituda. Ma loodan, et mind on kuulda ja kõik on hästi. Aitäh teile kõikidele, kes liitusid meil sellel imelisel päikesepaistelisel reedel, tulid meid siia kuulama tööpäeva lõpus. Loodan, et tänane seminar on teile kasulik ja kindlasti hakkate teiste pärast seda seminaari kasvab. Tutvustan esialgu ennast, et mina olen Katariina Vainunen, töötan Innoves ja tööd tegelen Innoves siis erinevate üldpädevustestidega. Eelkõige tegelen digipädevustestiga, mille siis töötan välja ise. Ja siis üheks minu töö osaks ongi teiste üldpädevustestide nii-öelda koostamise abistamine, et EASIS nõustamine ja erinevate korralduslike küsimuste vastamine. Ja täna siis meil seminaaris osaleb Tallinna Ülikooli professor Eve Kikas, kes on siis selle nende testide kontseptsiooni autor. Tema räägib natuke laiemalt endast ja siis Krista Merilo, tegevõpetaja, kes on need teste kasutanud ja jagab siis meiega enda kogemust, kuidas tal testide kasutamine õpilastega läks. Et seminar toimub meil siin Zoomi keskkonnas, et võib-olla olete juba mõnes seminaaris osalenud, aga kui ei ole, siis tutvustan natuke seda keskkonda, et teil all ekraani jagamise all on selline riba, kus näete siis kõige algusest vasakust, näete, et saate enda mikrofoni kas lülitada sisse või välja, mute, et palun kõikidel, kes ei räägi, kes ei soovi rääkida, siis kui keegi teine räägib, siis lülitage enda mikrofon välja, siis ei teki erinevaid hääli meil juurde ja samamoodi on ka videonu. Ja siis edasi on teil võimalik, on selline käemärk, see on käetõstmise märk. Et seda kasutame selle jaoks, kui soovite midagi küsida, midagi kommenteerida, öelda, jagada enda kogemust, siis saate seda nuppu vajutada ja siis ma annan teile sõna. Ja siis peaks olema teil chat ja Q&A, et Q&A ongi koht, kus te saate enda küsimusi küsida, aga chatis saate ka küsida, et võite siis valida. Nii. Ja siis ma arvan, et praegu on 32 osalejad, et siis saame juba sisuga alustada, on juba 2.06. Nii et ma annan nüüd sõna Eve Kikasele. Eve, palun. Tere päevast minu poolt. Ma annan siis lühiülevaate, kuidas me sellise testini jõudsime. Ehk siis mõned võib-olla märksõnad, mida võiks teada enne, kui testiga alustada. Et mul on slaidid siin peal ja et te mind paremini kuuleksite, siis ma lükkan välja oma video, et mind te nägema praegu ei pea. Aga nii nagu reklaamis oli, täna siis tutvustame arvutipõhist testi, mille abil saab hinnata õpilaste õpipädevuse komponente. Ehk siis esmalt võiks mõelda, et mis asi on õpipädevus ja missugused komponentid tal on. Komponentidest rääkides esiteks kuuluvad sinna teadmised õppimisest, õppimise protsessist, seda mõjutavatest teguritest. Teiseks kuuluvad sinna oskused enda õppimise protsessi reguleerida ja suunata. Ja kolmandaks, mis on võib-olla nagu vähem teadustatud, kuuluvad sinna õppimisega seotud hoiakud, uskumused, väärtused ja nende teadvustamine. Ehk siis õpipädevus on just see teadvustamise osa. Ja selge on see, et hea õpipädevus, head teadmised, oskused ja õppimist toetavad uskumused
aitavad õpilastel paremini õppida, õpitavat ja õppimist mõtestada ja seeläbi ennast ka paremini tunda. Mis tõttu ongi vajalik õpipädevuse arengu toetamine ja seda saavad teha kõik õpetajad ja samuti loomulikult laste vanemad. Aga selleks, et midagi arendada, peab esmalt teadma, missugused on konkreetse õpilase õpipädevuse komponentid iseärasused, ehk siis on vaja neid hinnata. Ja loomulikult ma tean, et õpipädevust hindate te kõik klassis, vaadeldes õpilasi, rääkides nendega, tehes järeldusi sellest, kuidas nad vastavad, mida nad räägivad, missugused on nende kontrolltööde tulemused. Nii et see arvutipõhine test ei ole loomulikult ainuke vahend, mille abil õpipädevust hinnata, nii et see on üks võimalus hinnata mõningaid õpipädevuse komponente ja seda tuleb meeles pidada. Nüüd, missugused on meie teoreetilised alused, kui me hakkasime või kui me seda testi lõime? Me mõtestasime õppimist õppimise protsessi kui probleemi lahendamise protsessi. Ehk probleem tekib siis, kui meil on eesmärk, aga puudub otseselt arusaadav või oma tee sinna jõudmiseks. Ei ole koheselt kättesaadavad viisid, kuidas eesmärgile jõuda. Ehk siis, kui siin näidetena rääkida, ilmselt meile kellelgi ei ole probleem lahendada ülesanne 2x3, sest vastus on meil koheselt kättesaadav. Seest, kui me peame lahendama 215x316, siis on vähemalt minu jaoks see probleem. Ma pean hakkama mõtlema, kuidas oli see, kuhu need arvud tuli panna, mida tuli korrutada, mida tuli liita. Ehk ma pean mõtlema ja planeerima oma tegevust. Ja loomulikult on probleem ka koostada referaat, no näiteks teemal metsloomad, mõtelda, missugusest metsloomast, kellest ma hakkan kirjutama, kuidas ma otsin materjale ja nii edasi. Ja nüüd õppioskused me mõtestasime siis kui oskused, mis on vaja niisuguste probleemide lahendamiseks. Ja tegelikult ka siis õppija psüühilised protsessid, mis probleemide lahendamist mõjutavad. Mida peaks tundma ja mida tuleks siis õppimisel teadvustada. Nüüd, kui edasi rääkida probleemide lahendamisest või probleemist, siis väga erinevad uurijad on eristanud probleemi lahendamise etappe. Ja need oskused ja teadmised, mida siin hinnatakse, on erinevatel etappidel mõnevõrra erinevad ja mõjutavad siis õppimist ka erinevalt. Aga siin on siis jah see skeem, mida palju kasutatakse. Ja ma räägiksin nendest etappidest ja mida siis on ka leitud. Ehk siis esmalt, et hakata probleemi lahendama või siis õppima, peab probleemi märkama ja seda formuleerima. Ja me võime ju mõelda, et mis seal siis on, et koolis enamasti formuleerib probleemi õpetaja, aga ka siin võib olla niimoodi, et õpilane ei saa üldse aru, et see tema jaoks probleem on. Näiteks ta mõtestab uut matemaatika ülesannet sarnaselt eelnevatele ja hakkab seda siis ka valesti lahendama, sest ta ei näe, et probleem on uudne ja vaja on kasutada mingeid teisi strateegiaid. Nii et see on väga tähtis etapp ja õpetajatel on oluline siis õpilasi aidata, juhtida nende tähelepanu nendele probleemi osadele, mis on siis uudsed, ehk siis õpilased tõepoolest seda märkaksid. Ja teine etapp on tegevuse planeerimine ja strateegia valimine. Ka äärmiselt oluline etapp, sest tegelikult sellest sõltub kogu järgnev lahendamise käik. Ja on läbi viidud palju uuringuid, kus on võrreldud nii-öelda eksperte, neid inimesi, kes teatud valdkonnas igapäevaselt probleemide lahendamisega selles valdkonnas tegelevad ja algajaid, kes võivad olla ka üliõpilased, nii et nad on huvilised, nad natuke teavad sellest valdkonnast, aga on siis võrreldud, kuidas nad probleeme lahendavad ja näiteks üks näitaja on, kui palju aega nad kulutavad lahendamise erinevatele etappidele.
ja siin on väga selgelt leitud, et eksperdid kulutavad algajatest oluliselt rohkem aega nendele kahele esimesele etapile, probleemi märkamisele ja tegevuse planeerimisele. Algajad kipuvad väga kiiresti hakkama ka uudset probleemi lahendama. Aga tegelikult see on siis alus järgnevaks. Kui need etapid on edukalt läbitud, strateegia on adekvaatselt valitud, siis edasine läheb juba päris kergelt. Ehk siis need samad uuringud näitavad, et strateegia ellu rakendamine, lahenduskäigu hindamine, nendele etappidele kulutavad eksperdid oluliselt vähem aega. Nii et kui eeltöö tehtud, siis strateegia rakendatakse ellu. Mis on nüüd oluline, on see lahenduskäigu hindamine, jälgimine. Ja siin on nüüd jälle eksperdid teevad seda täpsemalt kui algajad ja meie uuringud on näidanud, et kooliõpilased kalduvad seda üldse mitte tegema. Ehk siis siin on jälle õpetaja roll aidata juhtida tähelepanu, et kui sa midagi lahendad mingit probleemi ja ma ei mõtle ainult matemaatika probleemi, ka referaadi kirjutamine, pikemad sõnalised tööd, et aeg-ajalt mõelda, kuhu me oleme jõudnud, kas ikka jõutakse eesmärgile lähemale või mitte. Ja kui ei jõuta, siis tuleb ümber mõtestada, uuesti tagasi minna, valida uus strateegia ja alustada otsast peale. Nüüd viimased etapid, ehk siis tulemuse vastavuse kontrollimine. See on nüüd jälle see, mida paljud koolilapsed ei tee, aga samas on see oluline, et ikkagi veenduda, et see, mida on tehtud, on ka õigesti tehtud. Ja nüüd viimane, ehk siis kuues etapp, enda tegevuse teadvustamine ja hindamine. No üks on anda hinnang tulemusele, sellele, mida on saavutatud, teine on mõtelda järele, kuivõrd ratsionaalselt, adekvaatselt tegutseti. Ehk siis missugune on olnud strateegiate valik, kas oleks saanud teistmoodi paremini, ehk siis reflekteerimine selle üle, mida on tehtud. See on osa enesemääratluspädevusest, mida ka riiklikus õppekavas üldpädevusena kirjeldatakse. Enesereflektsiooni oskus ja see on nüüd kindlasti see, mida noored lapsed iseseisvalt teha ei oska. Aga kui me tahame tõepoolest õpipädevust toetada ja arendada õpilasi, kes oskavad oma õppimist reguleerida ja käitumist juhtida, siis alustada oma tegevuse teadvustamisest peaks juba algklassides, aga siis õpetaja toel. Ja see on ka see osa, mida nimetatakse metakognitiivseks teadlikkuseks, kui terminitest ka rääkida. Nii et need on need osad, millele me siis mõtlesime, kui oma testi koostasime ja üritasime siis otsida neid näitajaid, mis erinevatel etappidel olulised on ja edasi siis mõtlesime, kuidas neid võiks hinnata. Nii et eelkõige hinnatakse õpipädevuse komponenti ülesannetega, aga no mõned küsimustikud on ka. Nii et missugused näitajaid siis testiga hinnatakse? Kuna täpsemalt tuleb nendest juttu allpool või edaspidi, siis praegu põgusalt, mis need valdkonnad on. Esiteks on siis uskumused, motiivid, ehk siis see motivatsiooni valdkond, motivatsioon kui tegevuse käivitaja, energiageneraator, see, missugused on motiivid õppida, kuivõrd huvitatud ollakse, kuivõrd usutakse, et saadakse ülesande tegemisega hakkama, mõjutab tegelikult kogu järgnevat õppimise protsessi. Samuti aga need uskumused, kui usutakse, et kui ma pingutan, küll ma siis õpin ka ja saan oskuslikumaks ja targemaks. Nüüd teine valdkond on kognitiivsete protsesside valdkond, et siis mõtlemise tase, tähelepanu, olulise, ebaolulise, eristamine, mis nii ehk teisiti mõjutab igat etappi, sellepärast on ta siia algusesse ka pandud.
Ja nüüd kolmas valdkond, kõige laiem, ongi siis õpistrateegiate valdkond. Eks siis need tegelikud reaalsed viisid, strateegiad, kuidas õpilased ülesandeid lahendavad. Ja antud testis me hindame sõnade päheõppimise ülesandega õpistrateegiaid, kas kaldutakse kordama või seostama, samuti lugemistrateegiaid ja kuivõrd neid strateegiaid efektiivsust teadvustatakse. Aga strateegiad on ka abiküsimine ja sundimine ennast pingutama, ehk siis pingutamine ja tähelepanu hoidmine. See on ka see, et ma sunnin ennast panema tähele, otsima õigeid stiimuleid ja teisi maha suruma. Ja viimane valdkond on siis enesereflektsiooni valdkond, ehk siis hindamine, kuidas õpilased hindasid oma ülesannete lahendamise oskust, kuivõrd adekvaatselt nad suutsid hinnata, kas nad said õige või vale tulemuse või siis ka kui mis määral õige. Ja ülesannete raskusastmised, raskuse võrdlemine ja põhjendamine. Eks need on siis need üldised valdkonnad. Ja nüüd lõpetuseks. Igal testil, igal hindamisviisil on oma plussid ja miinused. Et mis on siis selle testi plussid ja mis on need raskused või miinused, mida selle läbiviimisel arvestada? No esiteks positiivne pool. Et jah, need võimalused on head ja et hakkame kasutama. Esiteks on testi lihtne läbi viia. Üks tund arvutiklassis. Testid on olemas, lapsi tuleb võib-olla mõnevõrra juhendada, et sisse lasta, aga iseseisvalt nad lahendavad. Teiseks saadakse kiire tagasiside. See on nüüd arvutitestide kõige positiivsem pool. Kiire tagasiside. Tagasiside lehed on iga õpilase ja kogu klassi kohta, nende konkreetsete näitajate kohta. Tagasiside lehtedel oleme püüdnud esitada tulemusi visuaalselt, et oleks väga selgelt juba alguses näha, mis on tugevamad, mis on nõrgemad küljed. Ja õpilase tulemusi võrreldakse teiste sama klassi õpilaste tulemustega. Ehk me oleme kogunud nii-öelda normgruppi. Kui te tavaelus näete ainult oma õpilasi, hindate neid oma klassiga võrreldes, siis nüüd on teil võimalus lihtsalt näha, et kuidas seda sama ülesannet lahendavad Eesti teistes nurkades õppivad õpilased. Aga meeles tuleb pidada, et normid on kogutud teise, neljanda ja kuuenda klassi jaoks. Nii et kui te kasutate kolmandas, viiendas või on kasutatud ka seitsmendas, kaheksandas, siis olge normide interpreteerimisega ettevaatlikud. Aga nagu ma ütlesin, on ka miinused. Ja mis need siis on? Esiteks on interpreteerimine suhteliselt keerukas. Meil on kirjutatud pikk manuaal selle mõttega, et mõned terminid võivad olla uudsed ja oleme püüdnud siis neid lahti mõtestada. Aga see tähendab, et kui te kasutama hakkate seda testi, siis alguses võib see väga keeruline olla. Et meil kõigil on esimene kord väga keeruline, aga pärast läheb lihtsamaks. Aga keeruline aeganõudev, tuleb lugeda manuaali, ilmselt pendeldada edasi tagasi erinevate osade vahel, et aru saada, kuidas siis tulemusi interpreteerida. Teiseks tuleb alati meeles pidada, et ühekordne testimine ei näita tegelikult suure tõsikindlusega, et laps on selline. Kehvad tulemused võivad olla põhjustatud erinevatest näitajatest. Olgu see väsimus, võib-olla soovis naljatleda, võib-olla ei viitsinud. Ehk alati võib mõelda sellele, et kui sellel lapsel on tulemused sellised, mis tegelikult tema reaalses käitumises klassis nagu ei avaldu, siis võib olla põhjus mitte selles, et klassi tulemused on nüüd kuidagi ebaadekvaatsed, vaid testi tehes oli ta mingis sellises meeleolus, et ei täitnud seda korralikult.
Ja tulemusi interpreteerib siis õpetaja, ehk siis infot lastele ja vanematele annab õpetaja, ehk siis see paneb tegelikult koormuse ja vastutuse nii-öelda õpetajale. Et kui te seda testi teete, siis olge valmis ka interpreteerima. Ja viimaseks ikkagi alati meeles pidada, et need on ühed konkreetsed õpipädevuse näitajad, hinnatud antud ajahetkel ja et last ja laste lapse õpipädevust mõista, tuleb kasutada kindlasti ka muud infot, ehk siis testi interpreteerida teiste näitajate taustal. Ja see oleks nüüd minu poolt kõik. Ma lõpetan oma jagamise ja annan sõna üle siis nendele, kes reaalselt tegutsevad. Palun. Suur tänu sulle, Ebe, sellise hea tutvustamise eest. Ja nüüd meil on valmis ka mõned küsimused teile, et ma panengi praegu ühe küsimuse, teile peaks ekraanile ilmuma, et kas olete varem kasutanud EIS üldpädevusteste? Et vastake siis palun. Vaatame siis, kui palju meist on nende testidega juba tutvunud eelnevalt ja kes on täitsa värsked. Nii, veel kaks inimest vastab. Aga juba praegu näeme, et siis 72% meie osalejatest ei ole varem neid teste kasutanud Eestis, et 21% on proovinud ja 6% osalejatest, ehk kaks inimest on juba korduvalt neid teste kasutanud. Ja nüüd ongi meie hääletamine lõppenud. Ma panen siis teile tulemused ka nähtavaks, et kõige rohkem auditooriumist on siis meil nii-öelda värsked kasutajad. Väga hea. Nii, aga ja siis mul oleks veel teine küsimus teile, et kui palju teist on kasutanud EIS-is minu töölauda funktsiooni. Sooviks ka hirmsasti teada, et mis teie kogemus selles valdkonnas on. Nii, et siis on meil üks inimene veel hääletab ja aga põhimõtteliselt on siis meil 50% auditooriumist väga taha kuulda ja kuidas EIS-is üldpädevust kasutada ja seal teste otsida ja 19% siis on kasutanud paar korda ja siis ei ole üldse kuulnud. 31% 10 inimest meist. Nii, siis viimane inimene on ka hääletanud, panen siis send pooling ja jagan teiega neid tulemusi, et jah, 48% meist siis soovib EIS-is neid minu töölauda õppida kasutama. Et seda me täna ka teeme. Ja siis võib-olla jätame, mul on veel kaks küsimust olemas teie jaoks, aga jätame, ma arvan, need siis pigem seminaari lõppu. Ja praegu annan siis sõna ja võimalust ka ekraani jagada Kristale, Krista Merilo, et tutvust ennast palun ja siis
hakkamegi tutvustama töölauda ja võimalusi, et kuidas neid teste, millest Eve meile on rääkinud, kuidas neid ei siis otsida, kuidas neid vaadata eelnevalt, enne kui hakkate neid kasutama, kuidas neid siis enda õpilastele sooritamiseks suunama ja kuidas siis pärast vaadata neid tulemusi ka. Et siis mina räägin ja Krista siis näitab enda ekraani ja nii-öelda mängime läbi, kuidas see protsess kõik käib. Nii. Et Krista. Tere siis minu poolt ka kõigile. Ja mina olen Krista Merilo, töötan klassiõpetajana Saue gümnaasiumis ja nende üldpädevustestidega ma puutusin tegelikult esimest korda kokku ka umbes aasta tagasi. Aga ma olen nendega natuke rohkem töötanud, ma olen läbinud koolituse, mida siis Eve Kikase meeskond Tallinna Ülikoolis läbi viis selleks, et siis seda tõlgendamist veidikene täpsemalt teha. Aga nii nagu Eve ütles, tegelikult on see tõlgendamine ikkagi päris ajamahukas, hästi selline nüansirikas. Et ma arvan, et professionaalideks võivad ennast vähesed nimetada, mina kindlasti mitte. Ma lihtsalt võib-olla olen kokku puutunud natuke rohkem kui teie ja selle tõttu suudan mingit kogemust jagada. Aga nüüd ma jagan lisaks kogemusele ka ekraani ja siis me hakkame Katariinaga näitama, kuidas EISI keskkonnas toimetada. Ja tegelikult oli kirjutatud Katariina vist sinna, et kui on võimalik näiteks mingi teine ekraan võtta, et siis paralleelselt kas või läbi teha seda sama asja. Ja et tõesti, kui teil on selline tehniline võimalus, et proovige siis ka koos meiega, et me võtame, üritame võtta nagu aeglaselt ja et te jõuaksite nagu meiega teha, et saaksite siis meiega koos proovida seda protsessi, kuidas siis ei siis see asi käib. Ja ma kohe ütlen, et meil on eraldi tehtud ühe teise Innove töötaja poolt ja siis taaskord Hitsa suurepärase abiga on tehtud ka teine nagu selline põhjalik seminaar, kuidas seda minu töölauda kasutada. Ja see seminaar siis annab sellise väga sellise põhjaliku ülevaate, kuidas neid asju teha. Et siin võib-olla Kristaga me ei hakka peatuma iga detaili peal, kuna see aeg on meil ka siin piiratud. Et ma panen pärast chati selle linki, et kust te saate nagu tutvuda väga põhjalikult sellega, et mis on ei siis minu töölaua funktsioonid ja kõik sellised asjad. Nii, aga esimene, mis me siis teeme ja tegema peame, on siis ei siin öelda ülesotsimine ja siis sisse logimine. Et kohe, kui te EIS.EKK.edu.ee ei siis olete ja nüüd ma kohe ütlengi, et siin on teil võimalik valida. Nii, meil tuli üks. Ja, et see seminar salvestatakse, nii et teil on võimalik ka hiljem vaadata nagu järgi, kuidas see kõik toimib, et ei ole vaja muretseda, et see on kõik täiesti võimalik. Ja siis ja, esimene, mis me peame valima, ongi see valikute. Ja edasi on meil vaja sisse logida. Sisse logimine toimub siis erinevatel viisid. Et on võimalik siseneda Harid.id kaudu. See on selline uus ja värske funktsioon meil olemas, et kui see eriolukord ja distantsõppi algas, siis see Harid.id ruttu nagu käivitati ja tehti nagu populaarsemaks, et kui teil on olemas juba Harid.id konto, siis saate sellega sisse minna, saate kasutada näiteks Smart ID-d, kui te kasutate ja soovi ja võib-olla pangas käite sellega. Ja siis on võimalik ka mobiilide ja ID-kaardiga sisenemine. Et siin te saate valida variandi, mis teile kõige rohkem sobib. Praegu Krista just kasutab Smart ID funktsiooni ja näete niimoodi lihtsalt saite sisse. Siin seda kollast kasti ma praegu ei vaata, siin on erinevad
nii-öelda sellised kuulutused ja märkused, et kindlasti, kuidas logiti sisse, siin paremas üleval nurgas ilmub siis teie nimi ja kool, kus te töötate. Et see kool, kus te ehise andmete kaudu, et EIS on meil ehisega sünkroniseeritud ja ehise andmetest võtab endale nii-öelda kõik õpetaja rollid ja asjad, nii et kontrollige, et see oleks õige kool. Et võib-olla, kui te töötate kahes koolis ühel ajal, siis seal on võimalik ka muuta seda kooli. Nii, aga edasi lähme siis minu töölaua juurde. Et see on siis selline töövahend loodud spetsiaalselt õpetajale, kes soovib EIS-is kasutada e-kogusid ja diagnostilise teste ja siis ka üldpädevusteste, millest me praegu räägime. Et taaskord tuletan meelde, et meil on olemas eraldi seminar, kuidas neid e-kogusid ja ja diagnostilise teiste kasutada. Et see kindlasti ma arvan, et te leiate seda väga kasulikuks, et kindlasti soovitan järgi vaadata seda seminaari ja hakata kasutama. Et jätan siis teile lingi seminaari lõpus. Aga praegu osutume siis üldpädevustestide juurde ja selle jaoks, et neid otsida, lähme vajutame siis testid. Nii. Ja nüüd õppeaine juures peaksime valima üldpädevus. Ja nüüd panemegi otsi. On võimalik... Kui on konkreetne soov minna mingisuguse kooliastme juurde, et siis saab siit valida ka, aga teiste on ju tegelikult esimesel ja teisel kooliastme. Jah. Ja siin on meil näha, et on erinevad testid olemas. Et matemaatika ja lugemispädevus, need on täitsa värsked testid ja need on loodud ka Tallinna Ülikooli poolt. Ja neid soovitan ka samamoodi kasutada, nende kasutamise kõik printsiibid on samad ja testide ülesehitus on suht sarnane ja tagasiside printsiib on ka sarnane, et kui teile õpi ja enese määratuse pädevustest meeldib, siis saate uurida ka matemaatika ja lugemispädevuse kohta. Et need on siis tehtud kolmanda ja kuuenda klassi jaoks. Aga, et siis Krista siis valib ühe testi. Nii, et õppija enese määratlus pädevus kolmandele klassile. Ja siin oleks oluline mainida ka seda, et kui te valite testi teisele klassile, siis on õpilasel võimalik ülesandeid mitte lugeda ekraanilt, aga kõrvaklappidega kuuleta, et arvuti nii-öelda häälegeneraator loeb neid küsimusi ette. Et kohe nagu hoiatan, et jah, see on selline nagu, see ei ole inimese hääl, ei ole nagu väga, väga selline inimlik, aga ikkagi see on nagu suureks abiks, et siis õpilasele ei lähe nagu nii palju aega, et kõik küsimused läbi lugeda. Kus juures küll mitte nüüd selle testi juures, vaid selle suhtlus ja enesemääratuspädevus testi juures, et seal tegelikult peab olema kogu aeg ikkagi olemas ka see, need kõrvaklapid kõikidele teistele ka, sest et nende testide läbi viimisel on siis üks osa ongi seal kuulata ja situatsioone hinnata ja kõik muud. Ja seal on mõned videod ka, nii et kõrvaklapid võiksid olla. Hästi, aga lähme siis eelvaate juurde. Et kui te leidsite testid, mis sooviksite võib-olla läbi viia, aga soovite enne sellega ikkagi tutvuda, et ise vaadata, mis need küsimused on seal õpilase jaoks ja selle jaoks siis testi juures vajutame eelvaade. Ja siin on oluline ka valida keele, et on olemas, see test on olemas nii eesti kui ka vene keeles, et täiesti kõik nagu tulgitud. Ja vene keeles on olemas ka materjal testi tulemuse interpreteerimiseks. Nii et praegu Krista just näitab, et vene keeles on täitsa kõik samad asjad olemas, et vene õpetajad, kellel võib-olla kellegi Eesti koolis on laps vene emakeelega, et soovite äkki kasutada sellisel viisil, et see on täitsa
täitsa võimalik. Nii, ja siis siin ongi võimalik seda testi ise nii-öelda läbi lahendada või siis kui te vajutate siin vasakul küljel välju eelvaatest, siin kõige kõrgem just ja siin, et siis on võimalik siin need ülesanded niimoodi noh, läbi käia, et noh, ei pea igat ülesandet nii-öelda lahendama enne kui järgmise juurde minna, et nii-öelda ruttu neid läbi klopsata. Mina õpetajana, kes ma olen neid läbi viinud, soovitan kindlasti igal õpetajal läbi teha selle eelvaate nii nagu ta lapse, sellepärast, et siis on võimalik neid probleemkohti, mida oma klassi lapsi tundes, noh, On nii hea neid ennetada, et kui on mõni selline asi, mida sa juba näiteks märkad kuskil seal, et aha, siin selle koha peal minu klassi lastel võib tekkida väga suur probleem. Et mina küll ei teinud seda, aga võibolla mõne ülesande puhul on niimoodi, et nagu sarnast ülesande sõnastust klassis eelnevalt kasutada, mitte nüüd sama ülesannet läbi viia, mis on nagu täiesti mõtetu, aga lihtsalt samasuguseid sõnu või mingisuguseid sellised, mis tunduvad lastele võibolla väga võõrad. Et mina seda küll oma klassiga ei teinud, aga et võib juhtuda, et võibolla mõnel on näiteks seda vajalik teha. Aga kindlasti läbi töötada ise need ülesanded, et tekiks nagu tervik pilt. Mm-hmm. Seda ma küll soovitan. Aga siit neid ülesandeid vaadata on võimalik siis, kui juba olen ühe korra läbi teinud ja siis ma tuletan meelde, aha, see oli see ülesanne. Mm-hmm. Just, jah. Ja siis pärast, kui oleme siis teinud selle protsessi läbi ise vaadanud, siis sooviksimegi need testid nüüd enda õpilastele suunata. Kuidas see käib? Nii et siit vajutame tagasi sinna enese määratlus ja õpipädevus testi peale ja siia. No, ei taha kuidagi minna. Või siis testi kirjeldust peale. Ja siia. Ja siin on all olemas selline oranž nupp sooritamiseks suunamine. Ja kui me vajutame sinna, siis meil tekivad, no praegu Krista on seda juba eelnevalt läbi viinud seda testi, nii et tal on siin mõned siis õpilased juba olemas, aga meie siin seminaari käigus loome siis uue nimegi, et mine nüüd täitsa alla Krista, palun. Ja nüüd lisa uus nimegi ja võid selle nimetuseks panna mis iganes asja. Nii, eesnimekiri, väga hea. Ja nüüd on võimalik nagu erinevat viisi, kuidas õpilasi siia lisada. Et kõige lihtsam variant on võtta andmed ehisest. Et ehisest peaksite enda õpilastega olema nii-öelda ühendatud. Nii et kui te vajutate selle nupu peale ja näete, et siis Saue gümnaasium, valite siis klassi, ja kirjutate siis samamoodi ka paralleeli, et kas A, B või C või mis iganes tähete seal võivad olla ja siis automaatselt see nagu nimekiri tekib ehisest. Või siis on võimalik niimoodi eraldi isikukoodidega seda teha, et siia lihtsalt panete sisse mõnda isikukoodi, lapse isikukoodi ja üks võimalus on veel ka panna failist. Et failist isikukoodide lisamine toimub, peate siis sinna laadima alla notepadi faili, tavalise notepadi. Et meil on praegu juba fail ette valmistatud, et Krista praegu laeb selle alla. Ja meil on siin võetud täitsa sellised kõlts isikukoodid, et need ei ole reaalselt inimest isikukoodid, et lihtsalt selliseks spetsiaalselt demonstreerimiseks. Nii. Ja siis vajutame salvesta ja näemegi, et meil on praegu siin neli inimest niimoodi registreeritud. Et meil chati tuli küsimus, kas koolitus on ka järel vaadatav? Ja koolitus on järel vaadatav. Et saate siis võibolla praegu lihtsalt kuulata ja siis soovite hiljem rahulikult ise läbi teha, et siis täitsa võimalik. Nii. Ja kui meil on õpilased siis lisatud, siis
ongi võimalik lihtsalt nendele anda loa alustada, et luba kohe alustada. Ja see tähendab seda, et kui õpilased logivad sisse teile eisi, nad kohe näevad, et nendel on suunatud see test ja hakkavad seda lahendama. Kui te näiteks vaatate ja teete seda nädalavahetustel ja soovite näiteks, et õpilased näiteks kolmapäeval hakkavad seda tegema, siis ärge seda luba kohe alustada, vajutage enne, nagu enne testi näiteks kolmapäeva hommik. Et siis enne, kui te vajutate see luba kohe alustada, siis nad ei näe seda testi eesis. Et see on oluline. Ja kui teil see asi on tehtud, siis põhimõtteliselt saavad teie õpilased juba praegu nagu sisse minna ja hakata testi lahendama. Nüüd vajutame sinna just läbiviimisele. Ja seda me vajame siis, kui meil on vaja siis nendele õpilastele näiteks paroolid genereerida. Et kui näiteks väiksemad õpilased, et nendel ei ole ilmselt smarti ideed või ID-kaardi sisenemise võimalu, siis nendele on vaja siis teha need testiparoolid. Et valime siis kõik õpilased, et Krista praegu tegi seda niimoodi käsitsi, aga on võimalik ka all vali kõik vajutada, siis valivad kõik õpilased. Ja vajutame siis jah, testiparoolid. Ja genereeri testiparoolid. Ja näetegi, et meil igale inimesele on ju nüüd tehtud testiparool, millega ta saab eisi sisse ja hakkab siis seda testi lahendama. Et vajutame selleks, et need paroolid endale säilitada, võite lihtsalt teha näiteks ekraani salvestuse, aga lihtsalt ekraani lõikeristuga, aga võite ka vajutada sinna trükki peale ja siis endale see fail, nii-öelda see paroolide fail PDF-ina salvestab arvutisse. Nii, ja nüüd ma annaksingi rohkem sulle, Krista, sõna, et siis Krista räägib natuke testi tulemuste interpreteerimisest. Ja. Aitäh, Katariina! Et kui te hästi tähele panite, siis alguses enne nimekirja loomist ei olnud siin sellist linki nagu hindamine, aga nüüd on siia tulnud ka hindamine ja hindamise alla tulevad siis nendest testidest kokkuvõtted. Kuna meil lapsed praegu päriselt ju neid seda testi läbi pole teinud, siis mina olen võtnud oma varasematest testide tegemisest mõned näidised. Ja kuna mina tegin nii terve klassiga kui ka nii et kõik lapsed üksikult, siis kõigepealt mina alustaksin sellest klassi omast. Et kuidas siis aru saada sellest, mis siin klassi testi peal kirjas on. Nii nagu Eve ütles, kõik on selline nagu piltlikult, tundub hästi, vaatan peale, tundub, et saan nagu midagi aru. Tegelikult kui ma hakkan siia süübima, siis miks siin on helesinine, miks siin on tumesinine, miks siin on need vastupidises asendis jälle. Et selleks, et sellest aru saadud, kindlasti tuleb lugeda seda käsiraamatut, mis on siis Innove lehel vist oli olemas siis, jah, kui ma nüüd ei eksin. See on olemas Innove lehel ja ma saadan ka teile, teile ka linki, kus see on leitav. Just, ma lihtsalt meelte segaduses ei mäletanud enam, kus ta täpselt oli. Et tegelikult siis jah, on vaja see enda jaoks hästi selgelt läbi mõelda ja läbi töötada. No, alustades kasvi sellest, et kõik mõisted, mis kasutuses on, et mis ikkagi on juurdekasvu uskumus või mis asi on teadus mõistelise mõtlemise tase, et nagu hästi selgelt ise enda jaoks need läbi mõelda ja siis on võimalik sellest testist aru saada. Et mida ma siis näiteks selle klassi puhul praegu näen? Ma näen, et siin on viieks osaks jaotatud kõik need tulemused. Uskumused, motivatsioon ja nii nagu Eve slaidilt oli ka näha, et see tegelikult on alus, mis moodi laps üldse õpib, et millised on tema uskumused ja motivatsioonid. Et siis on mõtlemine tähelepanu, õpistrateegiad, nende kasutamine ja siis ka nende tundmine,
tegevuse ja tulemuslikkuse teadvustamine, mis oli ka oluline ja siis kõige lõpus on need tulemused, mis on siis nagu konkreetselt sellised mõõdetavad asjad, et mitu sõna õppis pähe või kuidas oskas arvutada või kas ta sai tekstist aru. Et need on nagu siin see tulemus. Aga need on kõik sellised oskuste, ma ei oskagi seda sõna öelda, aga see annab nagu meile mingisuguse pildi, et kus kohas laps on oma õppimisega, oma õppimise teadvustamisega. Ja no näiteks, kui ma seda praegu vaatan, siis lisaks sellele, et siin on kõik need alad, lisaks sellele on siin värvikoodid. Ja värvikoodides on veel arvud. Ja siis on veel mingid arvud, võt siin selle värvikoodide taga. Ja kui mul on nendes kastides midagi, siis siin jälle värvikoodi ei ole. Mida need kõik nüüd tähendavad? Värvid tähendavad seda, et missuguse tulemuse ta siis saavutas mingisuguses konkreetses mõõdetavas asjas. No näiteks, et huvi õppimise vastu ja viiel lapsel on siis helesinine, üheksal lapsel keskmine ja tumesinine on siis neljal lapsel ja need on nagu siis, no näitavad siis, et siis viie lapse helesinine näitab seda, et see on tegelikult väga kehv huvi on tal õppimise vastu üldse, no madal huvi. Ja aga samal ajal, no näiteks siin on niimoodi hoopis pandud, et õppimise motiivid ei taha pahandada saada. Ja nüüd on pandud siia hoopis tumesinine. Et kui enne tähendas helesinine sellist madalat sooritust, siis tegelikult tähendab ta siin ka, aga siin ta tähendab praegu seda, et kui laps õpib sellepärast, et ta ei taha pahandada saada ja kui ta on pannud sellele nagu, et see ei kehti minu kohta, siis tegelikult on see ju hea, sest selline pahandada saamine või häbi tundmine, selline väline surve õppimiseks, et tegelikult see ju ei ole hea ja see tegelikult, kui ta õpib hoopis mingitel teistel põhjustel, siis see tegelikult asetab ta sinna kõrgemasse sooritusrühma. Ja nii nagu see Evegi ütles ennem, siis see sooritusrühm on tehtud mingisuguse normgruppi põhjal, et sellesse tuleb suhtuda natukene ettevaatlikult, et ega need normgruppid ka natukene võivad muutuda ja mingil ajal ju neid tegelikult ka uuendatakse neid norme nii-öelda. Aga see on siis jah selline Eesti erinevatest koolidest kokku võetud ja pandud siis selline norm. Nüüd, et ma korraks segan vahele, et need normid siis uuendatakse iga 3 aasta tagant, et siis varsti ongi aeg sellega tegelda. Jah, just, et noh, need on erinevatel testidel erinevalt, aga see on ta hea teada, et see jälle uuendab. Aga nüüd on siis siin need numbrid, mis need arvud, mis siin on, et nendest arvudest aru saamisel tuleb vaadata seda nii-öelda koodi, mis on siin. Et siin on praegult näiteks niimoodi, et proovin nüüd nii, et kogu see pilt peale jääb, et number 1 siit ülevalt alla näitab meile 7 last. Ja mida see 7 last siis tegi? 7 last lahendas ülesandeid järjest. Et kus see lahendas ülesandeid järjest tuleb, see tuleb sellest, et ma tean, mis on selle ülesande taga. Teie praegult näete siin ainult, et strateegia nimetamine järjest, mida oskasin enne väga lihtsalt enne. Et tegelikult siis, kuna ma olen need läbi teinud, siis ma tean, mis seal taga on. Nüüd 2 tähendab siis siin, mida oskasin enne, ehk et 12 last lahendas kõigepealt need ülesanded, mida oskas enne. Ja mingil põhjusel on siia jäänud praegult see number 3 taha panemata, aga tegelikult siis väga lihtsad enne, et 4 last lahendas siis selliselt, et lahendas kõige lihtsamad enne ja alles siis läks raskemate juurde. Nii et selle testil aru saamisel ja on siis need 3 asja hästi olulised. Et nii. Kui nüüd minna individuaalse tagasiside juurde, siis siin on täpselt samamoodi. On värvikoodid ja on mingid arvud. Ja infot annavad meile nii arvud
mis annavad sisulist infot, kui ka need värvikoodid, mis siis näitavad paigutust. Ma ei tea, kui hästi te näete praegu siin üldse värve. Et kuidagi... Ei, on väga ilusasti näha. No, et siin on hele sinine ka, jah. Mm-hmm. Et mul endal siin ekraanil kuidagi valgus paistab nii, et ma väga hästi ei näe isegi praegu. Aga siin on näha siis nüüd niimoodi, et on antud ka miinimum ja maksimum, mis sellest testis on võimalik saada. Et kui ma siin praegu vaatan, siis juurdekasvu uskumus, et sellel lapsel on olnud skaalal 0-4-3, mis paigutab ta keskmisesse lahtrisse. Et kui te hästi vaatate, siis no, 4 on maksimum, tema on saanud 3. Et mõnikord need hinnangud või need, see tõlgendamisel tuleb vaadata ka seda, et see tegelikult see vahe tugeva ja keskmise või kõrge ja keskmise vahel, kuhu ta paigutatakse, tegelikult võib olla väga, väga väikene. Et seda tuleb ka ikkagi jälgida. Aga samal ajal, no, mis võiks õpetajad kindlasti muretsema panna, on see, et skaalal 0-3 on lapse huvi olnud 0. Et see tegelikult on huvi õppimise vastu on tegelikult täielikult 0 ja see on küll väga suur murekoht. Ja no, näiteks ka see, et ma ei taha pahandada saada, ma ei taha häbi tunda, et sellega on niimoodi, et see teda, et see teda väga ei huvita, et keegi pahandab või et ta häbisse jääb. Ja see tähendab seda, et see on tegelikult on päris hea, et järelikult tema õppimise motivatsioon on kuskil mujal. No näiteks oluline on teistest parem olla. Aga samal ajal see on ka jällegi selline väline surve, et võib-olla no, jällegi siin madalamasse osasse paigutatud. Et kui nüüd vaadata veel, no, ma vaatan, ma kirjutasin endale välja ka, millele kindlasti tähelepanu juhtida, aga ega see kõik kaob meelest ära siin, et sellel skaalal on samamoodi vahepeal mingisugused kummalised komaga numbrid, ehk et siin on siis võetud mingit, ta on annud hinnangu, et seal on väga erinevaid asju, mida ta peab hindama ja siis milline see tema hinnang lõpuks mingisugusele strateegiale on. Et siin ta näiteks enda õpistrateegiate juures mõõdetakse nii seda, kuidas ta kasutas neid, kui ka seda, kuidas ta neid hindas. Ja mõnikord näiteks õpetaja peakski tähelepanu pöörama sellele, et mõni laps hindab väga õigesti strateegiaid. Ta teab, et selline mõisteline rühmitamine on väga, väga hea, aga samal ajal ta kasutab ikkagi ainult mehaanilist kordamist. Et siis, no, siis on see tegelikult näitab seda, et lapse teadlikus on olemas, aga nüüd tuleb nagu suunata teda rohkem ka seda rakenduslikku poolt kasutama. Nii. Ja mis on veel siis, mis ma peaksin ütlema? Kas on äkki mõni küsimus tekinud, et ma kiiresti saan nende testide põhjal vastata, sest et nagu Evegi ütles, see on väga nüansirikas. Siin tuleb alati mõelda sellele, et see lapse pilt peab silme ees olema. Et mina näiteks ei kujuta ette, et ma teen testi ühest lapsest ja ilma last tundmata, ilma lapse õpetajaga rääkimata suudaksin seda testi tõlgendada. Et siin on nii palju erinevaid asju, millele pöörata tähelepanu. Lisaks veel see, et lapsed teevad küll testi ise, aga alati tasub jälgida, kuidas nad teevad. Et noh, näiteks mina märkasin ühel korral, kuidas mul üks laps pani mingisuguse valiku, mis oli kõige esimene. Ja ta tegi seda kolmel järjestikusel ülesandel, siis ma tegelikult sain aru, et kuna ma tean, et see laps on lugemisraskusega, siis ta tegelikult ei lugenudki kaugemale, ta luges esimese läbi, ta vaatas, et ah, see enam vähem sobib ka minuga, ma panen selle kirja. Et ta vastas väga kiiresti, aga tegelikult, et tuleb jälgida, tuleb natukene mõelda, et kuidas need lapsed seda testi teevad. Ja kui Eve ütles, et aega testide tegemiseks läheb tund aega, mina kindlasti soovitan planeerida pikemalt. Et tund aega, see 45 minutit on hea aeg selleks, et laps saab testi teha, aga kõik see sissejuhatav pool, kõik see paroolide jagamine, kui on väiksed lapsed, selgitus, plus lisaks veel ka see
eelvaate läbi tegemine, sest kõik lapsed peavad läbi tegema eelvaate, kus on sellised näidisülesanded ja sellest mööda hiilida ei saa, et see tuleb läbi teha, et seal ei ole niimoodi, et ma jätan selle vahele. Ta peab selle ära tegema ja see kõik võtab aega. Nii et kindlasti tuleb sellele mõelda. Et siin tuli praegu keegi kirjutas, et kuidas käib hiljem testi kustutamine. Võlgusest mina ei ole seda teinud kunagi. Ma kohe vastan ka sellele küsimusele, et meil on veel Tiiu, kes soovib midagi kommenteerida või küsida võib-olla. Et ja. Ma vastan esialgu sellele küsimusele. Kalle küsib, kuidas hiljem käib testi kustutamine. Et ei siis me teste, mida õpilased on juba lahendanud, neid me ei kustuta. Et kuna nende testide taga on õpilaste andmed, nii-öelda õpilaste sooritused, selle pärast need teste nagu sealt ei kustutata. Nii et kui te olete nagu seda testi teinud ja läbiviinud õpilastega pärast oled tulemusi nagu vaadanud ja õpilasele jääb see tulemus niimoodi sinna eisi rippuma, sest siis ta saab ka näiteks, kui ta teeb seda kolmandas klassis näiteks seda enesemääratud testi, siis saab näiteks viiendas klassis üle vaadata tema tulemusi, et taaskord nagu värski pilguga neid vaadata, et midagi äkki on muutunud lapse arengus ja muidugi on muutunud midagi lapse arengus ja kõik sellised küsimused, et me ei, nagu ei kustuta midagi. Mul tuli meelde, et siin on üks selline koht veel, mida võib-olla, millele tähelepanu juhtida, on see, et mõnes, kui on klassi sooritus, siis mõnes kohas on näha mingisugust imelikku valget ala ka veel lisaks värvikoodidele. Et see tähendab seda, et mingil põhjusel mõnedel lastel mingisugune näitaja puudub. No, võib juhtuda, et ta näiteks ei saanud testi lõpuni lahendada. Aga võib juhtuda ka, nii palju kui mina olen aru saanud, võib tekida ka olukord, kus ei tule mingisugusest vastusest välja konkreetset kohta, kuhu teda paigutada või konkreetselt nagu jälge. Et võib, ma ei ole sellest täpselt siia nii aru saanud, miks see nii mõnes kohas tekib, aga ma olen märganud, et neid on. No, see võib sellele, ka selle pärast, et tehnilistel põhjustel lihtsalt nagu igas infosüsteemis võivad olla vahepeal mingisugused töös või mingisugused väiked tõrged ja võib-olla konkreetselt nagu selle õpilase vastust ei ole nagu salvestatud või midagi sellist, aga üldjuhul me üritame ikkagi, et seda ei juhu. Sest tegelikult seal testis edasi liikuda ei saa enne, kui sa oled nagu kõik ülesanded ära lahendanud. Mm-hmm. See ei ole nii, et ahma jätan vahele. Ja. Ja pead kõik ära tegema. Aga kui siin nüüd arve kokku ka liita, siis on näha, et siin on 23 last, aga siin on oluliselt vähem lapseks. Et see, siit tulebki nüüd siis see valge ala. Ja Eve, et ma võin kommenteerida vahepeale, et puuduvad ka need, mõnel on vaba vastuse koht. Ja. Et kui ta ei leia näiteks õiget strateegiat, mida ta sõnade õppimisel kasutas, siis ta võib sinna kirjutada, mida ta tegi. Aga seda ei ole seal kokku loetud. Mm-hmm. Nii et neid vabasid vastuseid saab eraldi vaadata. Mm-hmm. Need on mõned ülesanded. Mm-hmm. Aga Tiiu, et kas te soovisite midagi kommenteerida või küsida? Et siis andsin teile luba rääkida, et saate siis enda mikrofoni sisse panna ja siis küsida või kommenteerida. Tiiu, kas kuulete meid? Ma vist võin ka ekraani jagamise lõpetada. Ma arvan küll. Nii. Praegu ma... Ja. Ma jätan praegu Tiiud siia ekraani peale, et Tiiu, kui te soovite rääkida, siis palun rääkige. Ja võib-olla ka teistel seminaari osalejatel on küsimusi tekinud. Soovite midagi täpsustada või kommenteerida?
see aeg , kui te mõtlete , ma panen veel ühe küsimuse meile käima , et need , kes on olnud , kes on kasutanud neid teste , et jagage palun meiega , et kuidas te kasutasite neid testi tulemusi , et panin siis teile küsimuse ekraanile , palun vastake . ja samal ajal , kes on vastanud , võib-olla soovivad küsida , et siis tuletan meelde , et Q&A ja siis ka chatis on võimalik küsida , kirjutada sinna mõni küsimus , kui te ei soovi nagu niimoodi häälega sõna võtta . aga jah , vastused on sellised , ma eeldan , et noh , kõik ei saa sellele kahjuks küsimusele vastata , kuna ei ole kasutanud , aga siis enamus vastajaid on siis kasutanud teste lapse tulemuslikumaks toetamiseks ja siis arenguvestluse läbiviimiseks . see on väga just hea nagu võimalus , et arenguvestlus läbi viia nagu iga aasta peaks see toimuma ja siis niimoodi õpilase arengut vaadata . ja siis ma tuletan ka meelde , et on olemas mitte ainult õpi enesemääratluspädevustestid , vaid ka lugemispädevus ja matemaatikapädevustestid olemas ja ka ja. Suhtlus ja enesemääratlus . just , jah . ma panengi praegu selle lingi , kus te saate Innove kodulehel lugeda siis nendest testidest , vaadata seal ka nii , oi , ma panin valesti , vabandust , nii , nüüd peaks ilmuma . jah , et minnes selle lingi peale saate näha siis nende testide kirjeldusi ja tulemuste interpreteerimise manuaale , et need on seal kõik ilusasti olemas ja ka vene keeles . nii ja viimane küsimus , mida meie sooviksime siis teile esitada , ongi , et mis olid need kasutamise nii-öelda põhjused , et kui te ei ole nagu kasutanud , siis saab vastata , et ei ole infot saanud või siis kui te olete kasutanud , siis andke meile palun teada , et kuidas te saite info testide kohta , see on ka meile nagu informatsiooniks , kuidas enda tegevust niimoodi planeerida , et neid teste nii-öelda promote ida , reklaamida õpetajate seas , et see kasutamine saaks kasutusprotsent tõuseks . nii et hästi paljud jah , praegu vastavadki , et ei ole siiani üldse nende testidest kuulnud , et see on meile ja väga heaks selliseks infoks , et meie peaksime nagu rohkem õpetajatele rääkima sellest , et ma loodan , et siis kui , et see video ka on järelvaadatav HITSA Youtube'is , et saate siis enda kolleegidega näiteks jagada ja rääkida nendest testidest , et kindlasti ma loodan , et see on nagu suureks abiks teile . mina soovitan küll , sellepärast et mina sain oma klassi laste kohta väga huvitavaid asju teada sealt , et nii sa ütlesid , ei tasu teha mingisuguseid põhjapanevaid järeldusi , see on kõigest üks test ühel ajahetkel . aga ikkagi see näitas mulle natukene teistmoodi , teise nurga alt , kust ma ei osanud üldse ennem lapsele läheneda . just jah . ja väga hea , Krista , ja aitäh sulle tõesti , et oled meiega enda kogemusi jaganud . oli
väga kasulik ja aitäh Evele. Ja tahtsin tänada ka Aivarit, Aivar Hio Hitsast, kes on töötanud selle nimel, et see seminar ka tehniliselt see töötaks. Nii. Ja nüüd tahaksin teilt küsida viimast korda, kas sooviksite veel midagi täpsustada, mingit küsimust esitada? Nii, ma praegu ei näe, et keegi oleks kirjutanud. Ma panen teile samal ajal chatti ka veel kaks linki. Saate endale salvestada. Need mõlemad linkid on Hitta YouTube'ile, kus on olemas seminaaride, sama suguse seminaare salvestus, mis oli tehtud just EISI töölaua kasutamise võimaluste kohta. Et on olemas Eesti kui ka vene keeles selline seminaar, et need, kes võib-olla esimest korda nägid seda töölauda ja ei saanud kohe nagu kõigest aru, mis me siin rääkisime, näitasime, saate siis sealt seminaarist nagu sellised põhjalikumad infot, kuidas ei siis toimetada. Nii. Aga kui ma loodan, et kõik said linkid avatud ja kõik on korras ja kui teil enam ei ole küsimusi või kommentaare, kas Eve, Krista soovite veel midagi meiega jagada? Nii. Tähk kõigile kuulamast ja ega muud polegi. Ja. Eve, te räägite, aga me teid ei kuule, teil on mikrofon kinni. Et ma tänan loomulikult kõiki, kes osalesid, aga Kristat ka, et ta niimoodi soostus jagama oma kogemust. Et minul on huvitav kuulata, kuidas seda koolis kasutatakse. Aitäh. Hästi. Nii, meil tuli veel üks küsimus. Ma saatsin linkid. Okay, ma korraks tundub, et privaatselt mulle saatnud need linkid. Ma vabandan, jah, tõesti ma saatsin nendele inimestele, kes juba vist oskavad seda kõike. Saadan nüüd uuesti, et palun andke märku, et te olete need linkid kätte saanud. Ja saime kätte, väga hea. Nii, ma saadan siis veel kord linki. See oli siis link Innove koduleheküljele ja nüüd tulevad need YouTube linkid. Väga hea. Et nüüd peaksid kõik linkid kätte. Aga jah, et siis ma arvan, et saame siis sellega lõpetada. Et jah, veel kord aitäh teile seminaarist osalemise eest. Ja loodan, et oli kasulik, hakkate teiste kasutama ja endiselt, kui teil tekivad mingisugused küsimused või probleemid selle kohta, siis seal EISIS on all olemas kasutaja toe telefon, et palun siis sinna kirjutage või siis helistage ja esitage enda küsimusi, et kui seal tulevad mingisugused sisulised küsimused, millele kasutaja tugi ei oska vastata, siis ta kindlasti suunab need küsimused mulle ja siis mina, kui ma ei oska vastata, siis on Evele need suunata, aga kindlasti saate vastuse oma küsimuseks, nii et julgustan teid kasutama ja aitäh teile veel kord ja nägemist. Head aega! Head aega!